Weh, mulai yuk. Kue baru pulang? Lo tak lihat lu tidur doang. Mau, ini orang pengen direbonding apa? Iya pengen. Monyet lah, disuruh kerja roti. Halo, lembaga kerja setempat. Oi, itu tangan gak gerak. Pelantas, ini kue nemu. Wow. Sebanyak ini kita bisa beli McLaren. Tambah sardin. Brendol 1 kilo. 1 ton. Cepet ambil pickaxe. Woi, lan ini kami sita. Anjir gak ada basa-basi.